Edilcamin Point Plus. Cambio entre sistema manual y funcionamiento con la estufa programada por horas. Mantenemos pulsado Set hasta llegar a 1P-TS. Ahí lo tenemos. Con las teclas de más y menos vamos a buscar Prog. Cuando lo tengamos, Set. Programación Off. Set otra vez. Estamos en Off y con la tecla de menos llegaríamos a On. Se ilumina el relojito ahí atrás, lo vemos en LED, con lo cual estaríamos en modo de programación On. Quiere decir que se encendería y se apagaría de acuerdo con los horarios que le hemos metido. ¿Que queremos el funcionamiento manual otra vez? Damos otra vez al menos y entraríamos en modo programación Off. Se apaga el relojito y podemos encender y apagar la estufa a mano, manualmente.